Yebare tebeekanisa puroguraamu Mwami Boazi. Abarikutureeba naabaramukya mwena. Naaba twabatangirira aha Sky TV for the first time, twabaijaho omu rw'okubanza. Eiziina ni Gershom Mushabe. Nk'oku baanyanjwire ndi coordinator wa NRM Agwakirwa District kandi ndi omuhandiiki mukuru ahabwa DEC, District Executive Committee ya NRM ya Kiruhura District, kandi nabwo still ninjwekyera abantu ba Kenshuma nka District Councillor omu ishengye erikuru erya Kiruhura District. Ekyo nantakigambire, ebitiinisa byona abishara. I know. Mbona entwiga neekira kukora kutinga ngu tushare ebitiinisa byangye. Akasente karabamu kare. Okay, omukuru Ndyabitunga Kenneth, abantu bahe endamutsyo. Abareebi ba Sky TV, abanya Uganda, abantu ba Western Uganda, nimbatangirira omu eiziina rya Mukama waitu Yesu Kristo nti Mukama nabakunda kandi Abasiraamu Salaamu Alaikum. Ruhanga n'ow'amaani kubaasa kutureeta omuri ogu mwanya kandi buzimazima nitwebaza na management ya Sky TV ahabw'okuteraho TV nyamurungi ahabw'okuheereza abanya Uganda. Ninza kubeyongyera. Ningira ninza kutandika naiwe Ndyabitunga Kenneth. Ekigombe eky'okwikirizamu ekya ANT abandi nibabaasa kugira ngu n'ekigombe ekirikustrugglinga. Ni description ya bamwe na munonga aba NRM abakureeba ngu bo baine majority omu parliament, baine majority omu local councils. ANT ekaruga omu FDC. Tihariho obu orikureeba enyima okahurira oine okuhemuka oti mbwenu omu FDC tukarugiramu ki ahabw'okuba FDC eri better eine na MPs imwe timwine na MP. Why are you like that? Webare kutebeekanisa puroguraamu, entebeekanisa na na Abanya-Uganda mwena. Eky'okubanza, tinyinemu kuhemuka kandi tinyinemu kutiina ahabw'okugira ngu ndi coordinator wa Alliance for National Transformation Omuri Kazo. Omuri Kazo District. Kandi nikyo kibiina ekirikusingayo oburungi n'obuhango by the way. Obuhango noomanyisa ki? Ahabw'enshonga. Waaba nooreeba na munonga kwiha tutandika eby'obutegyeki bwa Uganda, tukareebaho Museveni nangwa ou bambi. Ow'ekitiinisa. Ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni nangwa we akaza omu nsi egi yaayetooroora, nangwa we akaihayo memba wa paramenti ogu hati ni purezidenti kandi na naitwe twine chairperson LC 5 wa disiturikiti emwe ey'okwo omu Northern Uganda, twineyo na ba district councillor na ba parish councillor na ba chairman b'esosiyete. So ago nigo maani againe gabataanisa na FDC? N'amatsiko agu mwine mwine. Ekyantaaniise na FDC tikugira ngu tukataana nk'oku abantu oku bataana n'abandi ngu obundi mukagira okuyomba ninga timurikwikirizana. Omu by'obutegyeki nitwikirizana ahakuba twena ou turikurwanisa omurabe waitu n'ogu n'omwe. So twena nitugyezaho kwenda ngu twabaasa kutereeza Uganda. Kaabe Alliance for National Transformation, National Unity Platform n'abandi. Nitugyezaho na fdc nitugyezaho kureebeka ngu twayombeka Uganda aha musingye ogurugwo gutari nk'ogwaba NRM. Kenneth waaha eky'okureeberaho ngu 1990 Gen Museveni akaba aine ekigombe ekya UPM yayetoorora eihanga ryona kwonka yatunga entebe ya MP omwe I think Dokita Crispus Kiyonga but ekiyayongyeireho we akaza omu kishaka yakwata embundu yaaza kurwanisa gavumenti y'Obote ei yaabaire naagira ngu eibire akaruuru. So imwe imwe akaruuru kahweire timukakwatsire mbundu, so waakozesa experience kya Gen Museveni nikimanyisa nooza kukoresa emihanda etari democratic, etari constitutional okutunga obwebembezi bw'eihanga. For how long will you wait really? No. Eky'okubanza, itwe nk'abanya Uganda nitwetaaga ki? Titwakyetaaga kugira ngu tuze omu kisaka tuze kurwana. Tuze kubonabonesa abanya Uganda nka Purezidenti Museveni oku yababonaboneise. Kinaana Museveni tihaine omuntu owayibire akaruru ke. No, akaba atakiiba. Okwiba n'okwiba, tokamanya bakaiba kooha. UPC ekaiba akaruru ka DP, we yanyiiga yayereka ekiniga ngu we obwe yaba ow'amaani maawe. Akaba omuturagye murungi. Yaza omu kisaka, abanya Uganda nangwa abamwe mwabonabona abarikuraba TV, abamwe mukabonabona n'abaana banyu bagyenda. N'abandi ababahingire muhogo zaanyu zaafa, baazirya, nawe baine ente zaariibwa. Kwonka oyebuuze bafuniremu ki? Obusingye oburiho hati. Hariho abarikuteekateeka ngu baine obusingye, abo niyo namba enkye erimu ba Gasomu n'abandi erikworeka ngu bo bari gye. Reero hariho n'enamba ey'abantu abaingi aba baakateera amasinde ab'owangye abarikusiiba bahingire barikufeerwa. Rw'obuhura. Bataine eki barikufunamu, Abanyakazo, Abanyambarira n'ahandi TV egi ahu erikuhika. Bari aho abaingi nibabonabona, abaana baabo abamwe tibafunire na za report aha masomero ahakuba tibaine sente z'okushashurayo. So turikuza. Purezidenti Museveni akaba nayerwanirira na bagyenzi be na famire ye. Hariho n'ou naahuriraho omwe, abamwe tibakutiina kuswara omu nsi egi, noomuhurira ngu Muhoozi Project, mutabani woowe. So abamwe bakarwana kurwanirira famire zaabo kutebeekanisa puroguramu. So Kenneth turikuhendera ndikuza kwakiira God. Imwe ekyabazibiire kutunga obwa president 2021, kutunga majority omu parliament, kutunga majority omu local councils. Bakabaiba nk'oku wagira ngu UPC ekaiba DP, what went wrong? Aba omutebeekanisa wa puroguramu na n'abarikureeba TV, kiri on record. Ngu akarongo ka Uganda na munonga kyaremeise ab'amazima okusinga akaruuru n'obusuma bwa gavumenti ya Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni owayongyeireho erya Tibuhaburwa. So bakaiba akaruuru ka ANT, in other words aka Mugisha Muntu? Yes. Niwe yabasingire? Bakakiibira kimwe ahakuba naakuha eky'okureeberaho. Naakuha eky'okureeberaho. Naakuha eky'okureeberaho. Twineho omu gomborora ya Kanoni hariho polling station eri aho Bwagongo aha Kerezi. Hurira iwe, nyowe nkaba ningira ngu abantu ab'obutegyeki nibatiina na Ruhanga. Bakaza. Bakaibira omu maisho g'ekereziya. Omu maisho g'ekereziya. Baiba akaruuru. Abamwe abanyakazi bariho aho. N'abantu abanyakanoni nibakimanya. Baija n'embundu omu ihanga, baakwata ballot paper, hurira iwe, Omuntu omwe kutiikinga oburuuru nka kikumi n'ezindi. Hariho entaaniso y'embuga y'ekereziya na n'omuntu omu kereziya. God, webare ndyabitunga Kenneth. So God, iwe ori owa nrm but Oshuba oti nrm etungamiire ebigombe ebindi byabura kukura. Emyaka hati yaaba 17 almost 18 turi omu multiparty system. Nogira ekikurya ebigombe ebi bikanga for example nup tekurenga Buganda largely, ANT tokumanya ahu eri, FDC in a few isolated places. Ekikurya ezi parties ezindi zikanga kukura nogira ngu niki? Nobu ori wa nrm ori happy ngu imwe muri omu government but how do you analyse them? Yebare moderator Boaz na n'abakureeba Sky TV nimukora eky'amaani munonga. Mugyenzi wangye ou ndiija nawe ni mukama wangye omu bitiinisa tituri aha aha talk show emwe shi twena turi aba NRM. Kandi n'omu buzaare ni shozaara. Naanye ndi omunyamakuru. NRM n'obu ndabe ndi omu kibiina ekirikukizayo enamba mpango omu paramenti. Ekimazire emyaka mingi omu bwebembezi ekihaire abantu obusingye. Kwonka ekibuhaire obusingye obw'okubyama butari obusingye obw'omu nshaho, obw'entaasya. Obusingye buri omu miringo ebiri. Hariho obusingye obw'okugwejegyera, kwonka ku waagwejegyera ku waimuka waarya ki? Ekibuuzo ekyo kikaba ekiri ngu ku waimuka waakora ki? Otakabuurize kurya, iwe ku waimuka waakora ki? Ka shi manya okukora ku akuba atakiine, hati naabura n'eky'okurya. So ningira ngu gavumenti yaitu Ahabw'enki nooreeba ebimwe ebibiina ebya opozishoni nibigyenda nibibura? Enshonga ni nk'eibiri. Enshonga y'okubanza neereetwa sisitimu yaitu ya nrm. Ahabw'okuba egi nrm neeza kwija omu bwebembezi nka mugyenzi wangye Ndyabitunga oku yaayagambire, hakasingwa Hakasingwa, hakasingwa, hakasinga DP haza haiba UPC. UPM yahurwa, yaaza kurwana entaro zitari zaayo, yahurwa nka. Yasaasibwa DP. Ekasaasibwa eihanga. Hapana. Because okwiba akaruuru nooha owahahindura constitutional order. K'okusaasibwa eihanga, omuhanda ogu twatooreire itwe nk'aba NRM, obunaku obu ababaire bari aba UPM, tukaba turi okuza omu kooti. Kwonka tukahendera twikangire tutaahire ebishaka. Ogwabaire gutari muhanda murungi. Kwonka nituza kutaaha ekishaka n'okukwata obwebembezi, gavumenti zoona ezaabaire zaizireho, tandikira aha ya Kabaka, za aha ya Obote, za aha ya Idi Amin Dada, n'ezi zoona ezaagiireho ezaabaire niziraaraho ebiro bishatu n'ameezi ashatu n'ameezi mukaaga. So ku twarugiire kutunga obwebembezi 86, Eky'okureeba ebibiina ebi nibigyenda nibibura because niinyenda ngu mbuildinge enshonga ahabw'enki ebibiina ebi ebya opposition nari ebibiina ebindi byona nibigyenda nibibura. Ku twarugire kutunga obwebembezi twagaba twatesitingireho nari twarorizeho ebibiina ebindi gavumenti ezindi oku zirikwija niziija nizigwa niziija nizigwa niziija nizigwa and kyatuheereza okubuildingira kumanya gavumenti oku zirikwija n'oku zirikugwa. Good enough leader wa UPM by then akaba zoona akazirabamu zoona akaba nazire oku zabaire nizi operatinga nari shi nizikora and ijo aha ahabwa external forces nari shi pressure erikuruga omu bajungu bagira ngu twigure ebibiina abantu boona baze omu mugyendo. Ku orikuza omu mugyendo buri omwe otoorana omwebembezi waawe oze omu kibiina eki orikwenda. And ebiro 27 okwezi kwa ebiro 27 okwezi kwa mushanju 2005 baigura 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 ebibiina so twatandika. Kwonka gavumenti yagabwa gavumenti yaitu yagabwa yareruzeho gavumenti oku zirikugira zita oku zirikugwa. So hati itwe waaza kudescribinga gye NRM yaitu ni nk'oku waakuza omu hoteeri okashanga nibasa egi ei barikweta self service kwegabura ni buffet twineho kope yoona nitumanya okwiba akaruuru nitumanya kurwana nitumanya nitumanya okucanga nitumanya. Nogambirira baahi? Ningambirira itwe itwe NRM because n'omurimo gwangye nka God nka kada wa NRM. Wabeherera party eri omu bwebembezi. Kandi party ei ndimu hati ningibeherera nta? Manya n'omwoga gwangye okukiriininga kutakuza kwikiriza abantu yabitunga kwija kutweyerera. Nokiriiningira aha TV? Eh, turiyo nitwombeka eihanga ryaitu. This is our party, this is our country. So hati nikwo kukiriininga oku? Oku nikwo kukiriininga ahakuba tinkwija kwikiriza Ryabitunga na guruupu ye eya erikukizayo kushemba omu Uganda ei arikugira ngu neekizayo oburungi. So hati egyo ni omo. Egyo ni omo. Nindiyo ninkiriininga ba Gashomu because nimba niinyenda next time ahabw'okuba obunaku nibuza kuhika nituza kuruga president naaza kurugaho nihaza kuzaho ondiijo. Kwonka eki gumwe omuhanda Strategy ei tushemereire kukozesa n'egi ei ndiyo ninkozesa okukiriininga NRM yaitu kugira ngu tutakaikiriza abandi okugira ki? So wagira ngu ebintu ni bibiri. Ahabw'enki parties ezi zitakukura ezindi? Ebintu bibiri. Biturabiremu. Eky'okubanza ni strategy yaitu ei twakozeise kumira ebindi ebibiina. Ahabw'okuba ku twagiire omu bwebembezi. Ndyabitunga haine n'oha omuzibiire kumobilizinga. Kandi okumobilizinga Itwe itwe NRM gavumenti yaitu tukabanza twita ebitongore byona ebya gavumenti biri weak. Nitukozesa ebyokwerinda. Wanyetegyereza? Nitukozesa ebyokwerinda omu bunaku bw'akaruuru. Hati for instance nincoordinatingira nincoordinatingira Muhoozi iwe nobu oraba nomuteeza akajeera. Kwonka omu kumucoordinatingira niinyenda ngu abe president. Tingira ngu tokushwara. Tinkushwara. Niinyenda ngu abe president. Kwonka nyowe eshaaha egi ninkirizibwa okukampeiningira General Muhoozi. Kwonka Ryabitunga takabaasa kukampeiningira candidate we. Ninkimanya. Wanyetegyereza? Egyo ni strategy one kandi niyo etumarize obwebembezi obu. Ijo kandi noreeba eki twaba nitukora aha omu karuuru. So mukabatungamira? Tukabatungamira. Ekyakabiri? Ekyakabiri, aba bonka nabo aba abarikweboroozya tibari organized. Ku bakuruga omu karuuru nibaba babaziremu sente z'abajungu. Wanyetegyereza? So esente ku zikuruga kuhwamu season yahwa then bagira bata? Bagyende nabo babura ku reorganizinga ebibiina byabo kibareetera nabo bayongyera kugira ki? Kutontobera. Ndyabitunga information yawe n'okugireeta abareebi baitu ba Sky TV. Turi omu program yaitu y'eishengyero buri Rwakataano kuruga shaaha 3 z'ekiro mpaka shaaha 5 z'ekiro. Omu studios nyine omukuru Anaitwe Godfrey Che Guevara yaruga kuha enteekateeka ye, Omwami Mushabe Gasho coordinator wa NRM, Omwami Ryabutunga Kenneth omwebembezi wa ANT omuri Kazo, naanye Boaz wa Mongolia. Twaza kuhuumuramu kakye nitugaruka tuhurire Gashomu twongyere n'okwetegyereza parties ezi zoona ezaabaho.